Croeso nôl. Y trydydd beirniad oedd Sian Lloyd sy'n cyflwyno'r newyddion ar BBC Wales Today. Mae Sian ei hun wedi llwyddo i ddysgu Cymraeg. Dwi'n meddwl, dwi'n gwybod be mae'r cystadleuwyr yn mynd drwodd. Mae'n profiad wych iddyn nhw, ond hefyd mae rhai ohonyn nhw yn nervous. Dwi'n gallu cydymdeimlo efo hwnna. Dyn nhw ddim yn gwybod be da ni am ofyn iddyn nhw. Da ni wedi meddwl am y cwestiynau fel beirniad. Da ni eisiau cael dipyn bach o hanes a profiadau nhw. A hefyd, be maen nhw eisiau gwneud efo'r iaith. Mae'r job yn mynd i fod yn anodd iawn. Da ni wedi cael safon wych yn y cystadleuaeth. Mae pawb wedi bod yn gret. Mae gan nhw lot o egni, lot i rhoi, dwi'n meddwl, i'r iaith. Felly mae'n mynd i fod yn job anodd iawn dewis. Wy'n dod o Zeeland Newydd, a cyn dod i Gymru, bues i yn Australia, amser hir. Right. Ond nawr wy'n byw yng Nghymru. Pam deithoch chi i Gymru? Achos es i am y tro cyntaf amser maith yn ôl yn y 70au, pan o'n i'n astudio yn Llundain, a cwrddais i bachgen o Gymru. A des i ymweld y lad, ac o'n i'n meddwl, mae'n lle hyfryd iawn, a rhywbryd yn y dyfodol, wy'n mwyn byw yma. Ers faint wyt ti'n dysgu Cymraeg? Ers mis Chwefror y llynedd. Wel, ti'n neud yn arbennig o dda, ys gael ddeud. Diolch yn fawr. A wyt ti'n mwynhau? Well, of course. Ond dechreuais i ddim ond reswm ond teimlad o embaras. Dwi'n licio treulio amser yn Pen Llŷn, ac o'n i'n sylweddoli y llynedd, fod i ddim yn gwybod gar o Gymraeg. Sut brofiad yma wedi bod i ddysgu Cymraeg? Well, mae'n wych. Oherwydd y cymuned, say something in Welsh, of course, mae'n hwb mawr i mi, achos mae yna cymuned o bobl sy'n fodlon ateb cwestiynau, rhannu eu profiadau nhw ac yn llongyfarchu ar eich profiadau chi. Mae'n eich cadw chi yn mynd. A nesaf i sgwrsio efo'r beirniad oedd Cio o Japan, sy'n erbyn hyn yn byw yn Llanharan ger Llantrisant. Tasach chi'n cymharu dosbarth Cymraeg efo dosbarth Siapaneeg, mae Cymraeg yn llawer haws. Na. Wel, a dweud y gwir, dwi'n credu bod fy mymarfer a gwersfawrog i ar ffaith mod o'n dysgu Cymraeg sy'n, iaith anodd i ddysgu. Wel, pam sy'n wedi dysgu Cymraeg? Wel, am reiddio, pan mae 10 mlynedd yn ôl yn gallu gyfre i dreulio 3 mis yn Sir Gar, mewn ysgol Cymraeg. Right. Mwyn gwneud gwaith gwirfoddol, dyna pam dechrau si dysgu Cymraeg. Dwi'n dal i fod i fynd i dosbarth Cymraeg, ond yn anffodus tu allan i dosbarth, does dim llawer o cyfleoedd i fi i ddefnyddio'r iaith. Ond mae llawer o ffrindiau sy'n siarad Cymraeg gyda fi, hefyd mae fy mam yn Hyfraith sy'n byw yn Gogledd yn siarad Cymraeg ligo, felly pryd bynnag dwi'n ymwneud â hi, dwi'n ceisio defnyddio iaith. Well, look who's with me now. It's Leia from Pembrokeshire. Leia, shwmai? Shwmai. Shwt ti'n teimlo? Wel, tipyn nervous, ond mae'n edrych fel law o hoel. Mae llawer o pobl here yn mwynhau ei hunan. Yeah. Do you fancy doing some warm-up techniques? Technicio, ymlacio. Okay, we're gonna shake it out. Let's jump up and down. See, it's like an acting class, isn't it? We're like, okay, there's some star jumps. Jumpy eye seren. Okay. And after ar ôl y tri, we're gonna shout dysgu. Okay. Dysgu. 1, 2, 3. Dysgu! Wel, nes i ddim mwynhau Cymraeg yn y ysgol llawer. Pan daeth yr amser i dewis tegau, wel, dywysais i Ffrangeg. Achos, roedd ni'n moyn mynd i Ffrainc, really. Dim reswm dda, roedd ni'n 14 neu rhywbeth pan dywysais i. Ond nawr dwi'n gweithio mewn byd addysg,
fel athrawes cyfrifiaduron i pobl dywaith. Mae'n mwy bwysig i bobl i gael cyfle, dwi'n credu, i dysgu drwy Gymraeg. Richard, ydych chi'n barod ar gyfer y cyfweliad? Gobeithio. Gawn ni weld. Be mae'n eilygu i chi allu nawr siarad Cymraeg? Wel, mae'n bwysig i fi, achos dyn ni'n byw mewn teulu Cymraeg i iaith, ac mae cymdogion i gyd yn siarad Cymraeg, mae bron o bod pawb yn y dre yn siarad Cymraeg, ond mae'r iaith yn colli tir, trist dweud, ac wi moyn fel rhywun sydd wedi mewnfudo cyfrannu at ddyfodol y iaith, ac felly mae'n bwysig i fi yn bersonol. Helo. Helo. Gwy fan hyn, dysgoch chi Cymraeg ar y cwrs wlpan yn gyflym iawn. Wel, yn weddol gyflym yn Cystadleuwyr Rhan a wedyn yn Aberteifi. Dros 2 blynedd. Ar ddiwedd y brynhawn, roedd gan y beirniaid benderfyniad anodd iawn i'w wneud, ond roedd un dysgwr bach arall am drio ei lwc ar y funud ola. Nesa! Helo! Diolch yn fawr. Stelo. Croeso. Croeso. Chi'n iawn? Fi'n ffain, diolch. Ti'n iawn? Da ni'n iawn, diolch. Lloyd! Matt ydw i. Fi'n dod o Nghaerffili. Ti'n bach o treigl o ddeffiw. Diolch. Stod ar unne. I got ready a dance routine. Please. Pam lai? Fi'n bach o nervous. Paid o bod yn nervous. Ardderchol. Yep. Wel, mae o wedi bod yn anrhydedd i fod ar y panel dros y deuddyd diwethaf. Diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi cystadlu. Yn anffodus, dim ond 4 sy'n cael mynd ymlaen i'r rownd arfynol wrth gwrs. Da ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn at y rownd nesaf. A pob lwc i bawb am y dyfodol. Da chi gyd yn enillwyr ac mae'r Gymraeg yn ei hennill o'ch achos chi. Yn iawn, wel dyma'r eiliad dyn ni i gyd wedi bod yn aros yn eiddgar amdani hi, felly chadwa i ddim ohonoch chi'n hir. Dyma'r 4. Asioc a hir. Rhian Dickinson. Isaias Grandis. Ac yn ola, Mark Morgan. Diolch yn fawr iawn i bawb. Diolch yn fawr i chi. Hei! Wehei! Llongyfarchiadau. Llongyfarchiadau mawr. Sut ydych chi'n teimlo nawr, Mark? Yn amlwg oedd yn cystadleuaeth cryf iawn, so hapus iawn. Hapus iawn, a ti? Chydig o sioc, really. Bach o sioc? Ydy, oedd pawb mor dda. Lot o bobl sy'n siarad Cymraeg yn ffantastig ac yn ysbrydoliaeth hefyd, so mae'n bach o sioc, really. Dwi'n sydd yn mynd trwy fe. So, joio nawr, ydy? Joio, Dal mae'n teimlad surprise, ie. Dwi'n yr un peth i gan i bod yn onest. Dwi ddim yn disgwyl i dod lawr am y diwrnod i trio mwynhau diwrnod. Mae dyna jyst fel... O, fel dwi'n dweud, icing ar y cachyn, mae'n bach a... So, niwn ni edrych ymlaen i weld chi yn y rownd ola. A da iawn, yn llongyfarchiadau hefyd i Eseia. Wrth gwrs. Eseia o Drefelin ym Mhatagonia, a bedwerydd enillydd. Da iawn i ti hefyd, da iawn i ti. A gobeithio eich gweld chi gyd yn yr Eisteddfod. Galwch heibio ein gweld ni.
A'r hwb, wrth gwrs. Ia, wrth gwrs. Llongyfarchiadau unwaith eto. Diolch yn fawr iawn. Da iawn i chi. Diolch. A dyma ni a beirniaid yn cael dod allan i'r haul yma ar ddiwedd diwrnod hir iawn, dwi'n meddwl. Elwyn, sut wnaethoch chi ddewis y 4 yn y diwedd? Sut ydych chi'n dewis? Mae'n anodd iawn dewis, ond yn y diwedd mi eithon ni efo'r galon. Dyn ni wedi dewis 4 o bobl sydd dwi'n siŵr yn mynd i ysbrydoli llawer iawn o bobl i ddysgu Cymraeg ac i ddal ati yn y dyfodol. Sian, o'na ffreio? Oedd pawb yn gytun? Pawb yn cytuno? Wel, dyna ddim fisticuffs, gael dweud. Ond oedd angen lot o drafod, achos oedd o'n anodd iawn dod i'r penderfyniad. A Rachel, beth yw'r cam nesa? Wel, fyddwn ni'n gweld y 4 nawr yn y rown derfynol, yn yr Eisteddfod wrth gwrs. Felly, dyn ni edrych ymlaen yn fawr. Fydd y gystadleuaeth yn frwd iawn, dwi'n siŵr. Wel, Edwyl, diolch yn fawr am bopeth, a gobeithio'ch gweld chi ar faes yr Eisteddfod. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Os da chi'n dod i'r Eisteddfod eleni, cofiwch bydd gan hwb stondin y maes D, felly dewch draw i'n gweld ni ac i gael sgwrs. Welwn ni chi yno. Hwyl!